Ɛ nir malä kɛ nhiam kä nathɛn kɔn tin ba lɛr mɛ ba jɛ liŋ. Banɛ ruac mɛ banɛ jɛ liŋ kɛ kui̱ ŋuɛ̈tni ti ca kɛp ɛ kumɛ Sudan. Kɛn ŋuɛ̈tni tɔ̱tɔ̱ ca lat ni ɣöö ca kɛ kɛp ɛ kumɛ cual kɛ RSF. Kä kumɛ nɛmɛ go̱o̱r kɛn yio̱w ti cuɔp kɛ 6 million South Sudanese pound. Mi go̱o̱rä jɛn wä bi liŋ kɛ li̱w ɛn lɛr ɛmɛ di jiök ɛn ɣöö ji̱n mini subscribe kä Nuer Online TV channel kɛ ɣöö bi lɛr in kɔn tin ba nööŋ kɛ ɛ Nuer Online TV channel bi kɛn cua cup kä ji̱. Banɛ mɛ banɛ jɛ liŋ kɛɛl. Bä yɛ nyuɔ̱th thur ni kiɛn kɛn ŋuɛ̈n ti ŋuɛ̈n in kɔn in ca kɛp ɛ kumɛ Sudan. Kɛ nhiam, mɛn bia liŋ bia ŋa̱c ɛn ɣöö Sudan cɛ te rɛy malkä ni kɛ gua̱a̱th ëëdan ci ko̱r cɛ tuɔɔk kɛ jɛ cɛ tekɛ rik ti ŋuan ti ci rik ci kɛn kɛ jek ɛlɔ̱ŋ rɛy wec kä Sudan kä Khartoum. Ɛn lɛr ca kulɛ nööŋ ɛn täämɛ ɛ lɛr mi ca lat ɣöö tëëkɛ ŋuɛ̈tni ti ca kɛp kɛn ŋuɛ̈tni ti tɔ̱, ca lat ɛn ɣöö ba kä luny kɛ yio̱w ti cuɔp kɛ million ni bäkɛl. Ɛnɔ. Ŋuɛ̈tni ti ka̱pkɛ kɛ rɛy wec kä Sudan, ban thunkiɛn ban kɛ guic kɛɛl gua̱a̱th ɛmɛn. Ɛ ŋuɛ̈tni ti̱ti̱ ti nɛn yɛn kɛ ti̱ni kɛ ŋuɛ̈tni ti ca kɛp rɛy wec kä Sudan, kɛp kɛ kumɛ mɛn cual kɛ RSF, Rapid Support Force, ɛ kɛn kɛp na tɔ̱ni. Kɛ jiɛndiɛn jiɛn kɛ rɛy wec kä Khartoum kiɛ kä Sudan, kɛ bendiɛn rɛy wec kä Abyei Administrative Area, kɛ ɣöö dee kɛ luny jɔk kɛ rɛy wec kä South Sudan. Kɛ bendiɛn cua cu kɛp ɛn gua̱a̱th ɛmɔ ɛ nɛy tin kɔn tin cual kɛ RSF kiɛ dee jɛn dan ɛn nyieeny kɛ kumɛ Sudan. Kɛn ŋuɛ̈tni ti kɛ ŋuɛ̈tni cuɔp kɛ dhieec, kɛ jiɛndiɛn kä Sudan, kɛ wädiɛn kä Abyei ɛn gua̱a̱th ɛmɔ cua kɛ cu kɛp. Gua̱a̱th ɛ ca kɛp kɛ jɛ kɛ ɣöö ŋäc kɔn ɛn ɣöö ko̱r tuɔɔk ɛlɔ̱ŋ rɛy wec in wi̱ni kä Sudan, la kɛn nɛy ti kɔn kiɛ nɛy ti ca̱r mi kɛn kɛ jek la kɛn ka kɛp bi kɛn kɛ naŋ ko̱r. Jɛl yɛn a liŋ ni ɣöö tëëkɛ nɛy ti ca lat ni ɣöö ɛ i̱ tëëkɛ ji̱ Sudan di la wä ko̱r i̱ bi kɛn kumɛ cual RSF bi kɛn a support. Ciɛ jɛn, that's not correct. Ɛ ɣöö di kɛn nɛy ti ti la ka̱p kɛn kɛ buɔ̱m ɛn kɛn dee jɛ mɔni bi kɛn kɛ cu naŋ ko̱r kɛ buɔ̱m. Ɛn täämɛ mi ci kɛn nɛy rɛy kɛn kɛ käp ɛn rɛy wec in wi̱ni mi kä Sudan, ci kɛn lat ɛn ɣöö bi kumɛ Sudan bɛ yio̱w ti cuɔp kɛ 6 million South Sudanese pound, i̱ ba kä ŋun. Ci kumɛ South Sudan min te rɛy wec kä Abyei ɛn wi̱ni cɛ ruac kɛ nɛy tɔ̱tɔ̱. Wa ca lat ɣöö ca kɛ jiök ɛn ɣöö ca jek ni yio̱w cuɔp kɛ 5 million South Sudanese pound, 5 million tɔ̱, cua nɛy ti ti cua kɛ kulɛ luny kɛ kɛn yio̱w tɔ̱tɔ̱. Min bia ŋa̱c gua̱a̱th ɛmɛ, kɛn ŋuɛ̈tni pa̱ny nɛn gua̱a̱th ɛmɛ ca kɛ luny kɛ yio̱w cuɔp kɛ 5 million South Sudanese pound. Ca 5 million ca kɛ yuɔr piny. Ɛn gua̱a̱th dan a kap kɛ thi̱n gua̱a̱th mɛ ca lat ɣöö gua̱a̱th ɛn te RSF te thi̱n ala Rapid Support Force nyieeny kɛ kumɛ South Sudan cɛ mɛ ŋäc yɛn ɛ, kɛn gua̱a̱th mi wa te kɛ buɔ̱n kɛl mi bo̱th kɛ General Stephen Buay rɛy wec in wi̱ni mi kɛ guɔdan wakä kɛp thi̱n. Duno nɛy ti ca lat ɣöö kɛp nɛy tɔ kɛ RSF. Cua ruac ɛmɔ cua kulɛ lat kɛ jɛn kumɛ nan kɛp gaat tin kɔn tin la gaat nɛn ti car kiɛ gaat nyiŋ South Sudan in kɔn tin jiɛt rɛy wec kä Sudan. Cua yio̱w ti 5 million South Sudanese pound cua kulɛ yuɔr piny kɔ ba kä luny. Nɛmɛ ɛ mi ti thi̱n ɛ tämɛ. Ruac ɛ ca kulɛ kuɛn yɛn ɛ gua̱a̱th ɛmɛ. Kɛn i̱ diaal kɔn tin te rɛy wec kä Sudan ti la ji̱ South Sudan. Ce̱tkɛ ŋuɛ̈ni dee kɛ rut in tit kɛ ja̱liɛn. Kɔn tämɛ dɔ̱ŋ ba ji̱ kɛp mi cɛ kɛn ɛn ɣöö dɔ̱ŋ ka̱n yio̱w ka̱n yuɔr piny dɔ̱ŋ dee ji̱ näk kiɛ dɔ̱ŋ dee ji̱ naŋ ko̱r kiɛ mi dee kɛn lat ɛnɛ. Ca na kulɛ jiök ɛnɛnɛ. Mi ti yɛn kɛ nɛy ti te rɛy wec in wi̱ni mi kä Sudan kiɛ kä Khartoum, ti kɛn luc jɔk dee kɛ rut in rial kɛn ɣöö duɔ̱ɔ̱pdan dee kɛn luny jɔk ɔ jɛ dee kɛn tit. Kɔn tämɛ cɛ tuɔɔk kä ka̱p kɛ na mi kum mi kɛp na kä bɛ yio̱w bɛ kä demand kiɛ bɛ yio̱w bɛ kä go̱r ci mi ca nɛn ɣöö go̱r kɛn yio̱w ti 6 million. Duundɛ ɣöö ca yio̱w ti 5 million ca yuɔr piny South Sudanese pound kɛ ɣöö ba gaat ti kɛn ŋuɛ̈tni ca nɛn gua̱a̱th mɛn ɣöö ba kä luny. Ɛ nyuuthɛ jɛ gua̱a̱n ɣöö ci tëk ɛmɔ cɛ tëëd cɛ jiɛk kɛn ŋuɛ̈tni nɛn yɛn gua̱a̱th mɛ kä naŋ dhiec kɛ ŋuɛ̈tni ti ca luny ɛ tämɛ kumɛ South Sudan, kɛ ɣöö bikɛ luny jɔk rɛy wec kä South Sudan kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ca kɛpɛ kɛ kumɛ mɛn te dɔɔr mɛn nyieny kɛɛl kɛ kumɛ mɛn te rɛy wec kä Khartoum kiɛ kä Sudan. Ɛn ɛmɛ ɛ jɛn daanɔ di yɛn a liŋ. Kualɛ jiök ni yɛn ɛnɛ ruacɛ kɛ nɛy tin kɔn tin te wi̱ni mi tin te rɛy wec kä Khartoum ɛn ɣöö ɛ kɛ tiɛt kä rɔ̱diɛn. Ɛnɔ. Dee kulɛ wä kä Nuääri kä diaal kɔn tin te rɛy wec kä Sudan kiɛ Khartoum kiɛ gua̱th ti thi̱n a ti kiɛ Egypt ti̱ni, mi ti ɛn gua̱th mi go̱rɛ jɛ ɛn ɣöö dee rɔɔdu tit. Ti rɔɔdu gan maar ɛmɔ kɛ ɣöö kɛn yɛn ŋuɛ̈ni tin kɔn tin bumni kɛn kɛn yɛn kɔn la ka̱pkɛ ɛ cäŋ ci te rɛy la̱t ɛmɔ ba ji̱ kɛp kä run ëë ri kɔn bi bi ji̱ kɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ ɛ community du kɛ ɣöö kɛn yio̱w diaal kual ŋun tëë mi kiɛ ci kum South Sudan ci kɛn yio̱w rɔ yɔr piny ca nɛy ti ti cakɛ dee luäŋ kɛ mi dɔ̱ŋ dee kɛ ka̱m raar. Kɛn ŋuɛ̈ni ti ti cia nɛn gua̱a̱th ɛmɛ kɛn ŋuɛ̈ni kɔn tin ca kɛp ɛ jɛn kum ɛn mi kɛn tämɛ ca kɛ luny, ci kɛn ruac ɛmɔ ci kɛn lat. Ci na ruac bä kɛ nɛy tin kɔn ti la generally rɛy wec kɛ thɔŋ mi tin both kɛ RSF kɛ Rapid Support Force in ti dɔr. Ci na ruac kɛ kɛ dee na ji̱ kɛ kua̱r kin in kɔn tin kap kɛ na mi gɔaa ni wä dee kɛn ŋuɛ̈ni South Sudan dee kɛn ka kɛp lo bi kɛn kɛ bi kɛn yio̱w bi kɛn a go̱r walɛ ŋu mi tuɔɔk nɔmɔ ca go̱r ni wä dee jɛ ŋa̱c. Ci ram dan la defense minister ci kɛn wä bi kɛn ta̱a̱ mɛ mi ca kɛp gaat ti bi kɛn a ti kɛ RSF. Kä buɔ̱n dan ɛn nyieeny kɛ kumɛ mɛn te rɛy wec kä Sudan. Ko ɛn RSF la juɔc kɛ bɛ ben kä dee ben kä kui̱cɛ bɛ kä South Sudan mi la gaat South Sudan mɛn a kɛp. Ɛŋu mi dee tuɔɔk kä kɛ kamdiɛn kɛ kumɛ la kumɛ South Sudan? Nɔmɔ ɛ kɛl mi ca thiec ɛn ɣöö ba min thiec ɛn ɣöö mi ciötdɛ la̱a̱t ɣöö ŋu. Kɛn dhɔl ti ko̱n tem wa ca kɛ nuŋ ca kɛ thuŋ luɔ̱c jɔk wa bi kum bi ruac kɛ kɛ bä kɛ duɔ̱p dan kap kɛ kɛ ba ŋa̱c ɛn ɣöö ŋu mi lɛ rɔɔdɛ. Ca kɛ cieŋ di kiɛ ŋu mi lɛ rɔɔdɛ rɛy wecin wi̱ni mi ca ruac ɛmɛ ca jɛ kuɛn rɛy wec ka biey kɛ ta̱a̱ dan ca gaat ti ca kɛp kɛ jɛ ɛ kumɛ mɛn ti dɔɔr RSF dan nyieeny kɛ kumɛ Sudan. Ɛ jɛ lɛ dan di liŋ ɛn ɛmɛ go̱r jɛn ɣöö bia nyuak na si kɔ̱kiɛn kɛn ŋuɛ̈ni ti kɛn ŋuɛ̈ni kɔn tin ca kɛp kiɛ ca dee moc kɛ riɛk ɛ kumɛ ti dɔɔr. Ɛni bia tekɛ mal ban nyɔk jɛ kɛ mudɔdiɛn. Bye bye.